Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale ndi alongo ndi kulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye pamene tikusinkhasinkha kukondwerera kuti Ambuye Yesu anabadwa, Ambuye Yesu ali pakati pathu. Mtendere pasi pano kwa anthu akufuna kwabwino ndipo ulemu kumwambamwamba. Lero tufuna tisinkhesinkhe chinthu china chofunikira kwambiri m'moyo mwathu. Atabadwa Yesu, Maria ndi Yosefe adamtenga mwanayo nkukampereka ku tempere kuti akamuumbale kwa Simeoni. Yesu akumana ndi Simeoni. Mkatikatimo Simeoni akuwauza mayi Maria kuti inu mayi, chisoni chidzabaya mtima wanu. Timakumana tunda Simeoni m'moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wa 2 ndime ya 3 kulekeza 11. Ndipo salimo yathu, salimo 96, ikutipempha kuti zapansi pano zikondwerere monga zakumwamba zikusangalala. Tiyimbire chauta nyimbo zatsopano ndipo timuimbire anthu amayiko onse. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera mutu wa 2 ndime ya 22 kulekeza 35. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 2 ndime ya 22 kulekeza 35. Kenaka idafika nthawi yoti Yosefe ndi Maria achite mwambo wakuyeretsedwa potsata malamulo a Mose. Tsono mwanayo adapita naye ku Yerusalemu kuti akampereke kwa Ambuye. Pajatu m'malamulo a Ambuye muli mawu akuti mwana aliyense wamwamuna woyamba kubadwa apatulidwe kuti akhale wa Ambuye. Adakaperekanso nsembe potsata malamulo a Ambuye kuti apereke njiwa ziwiri kapena maunda awiri. Ku Yerusalemuko kunali munthu wina dzina lake Simeoni. Anali munthu olungama ndipo pa Mulungu. Ankayembekeza nthawi yoti Mulungu adzapulumutsa Israeli ndipo Mzimu Woyera anali naye. Mzimu Woyerayo adamululira kuti sadzafa asanaone mpulumutsi amene adalonjeza. Tsiku lina Mzimu Woyera adamulamula kuti apite ku nyumba ya Mulungu. Makolo a Yesu adalowa m'nyumbamo ndi mwanayo kukamchitira mwambo potsata malamulo a Mose. Pamenepo Simeoni adalandira mwanayo m'manja mwake nayamba kutamanda Mulungu ndi mawu akuti, Ambuye, tsopano mundilole ine mtumiki wanu ndipite ndi mtendere pakuti mwachita zija mudalonjezazi. Ndi maso angawa ndachiona chipulumutso chicha chimene mudakonza kuti anthu a mitundu yonse aone. Mwapereka kuwala kodzawunikira anthu a mitundu ina, kodzakhala ulemerero wa anthu anu a Israeli. Atate ndi amayi a mwanayo ankangodabwa nazo zimene Simeoni ankayankhula za mwanayo. Kenaka Simeoniyo adawadalitsa nawuza Maria, mayi wa mwanayo, kuti mwanayu Mulungu adamuyika kuti Aisraeli ambiri adzagwe, ambirinso adzadzuke chifukwa cha iyeyo. Adzakhala chizindikiro chochokera kwa Mulungu chimene anthu ambiri adzatsutsana nacho, kuti choncho maganizo amene ali m'mitima ya anthu ambiri adzaonekere poyera. Ndiponso inu mayi, chisoni chidzabaya mtima wanu ngati lupanga. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale ndi alongo, mawu athu a tsiku la lero ali ndi maphunziro titha kutero kuti kholophete kubala kwa nanyati. Maphunziro ndi ambiri. Mwina tisanayambe kusinkhasinkha kuti Mulungu akuti yankhulanji tsiku la lero, tiyankhe mafunso awiri amene mthenga wa tsiku la lero ukutithandiza kuti tizindikire. Choyambirira, tikumva kuti mwanayo adapita naye ku Yerusalemu kuti akampereke kwa Ambuye. Apatu akuyankha funso ena amanena kuti nchifukwa chani akatolika mmabatizana.
timabatiza kuti aperekedwe kwa Ambuye. Chifukwa mwana Yesu atangobadwa, Herode ankamusakasaka kuti amuphe, choncho amene akampereke kwa atate yake, akampereke nyumba ya atate yake. Mwana aliyense akabadwa amakhala olimbirana. Satana amafuna kuchitapo zake. Ife timafuna timpereke kwa Mulungu. Nchifukwa yake kakangobadwa, even tsiku limene wabadwalo, ameneyo ndoyenera kuti abatizidwe mu mpingo wathu akatolika. Timambatiza mwana inde powerengera chikhulupiriro cha makolo ake. Ndio Satana anthu azidwa nkumafusa mafusa. Iye ubatizo weni, amabatiza mwana osazindikira, akatolika sadzwa chimene akupanga. Izi zili umwe. Adakampereka mwana kutempire. Ngakhale Yesu samazindikira mu mwana wake chimene chikuchitika, koma adakampereka for the good of the child. We baptize the child for the good of the child. Chachiwiri tiyankhe funso lina tisanabwere kuthenga proper. Akuti adaperekanso nsembe potsata malamulo a Ambuye. Adapereka njiwa ziwiri, amenera kupereka njiwa ziwiri kapena maunda awiri. Pokampereka mwana uja amenera kupereka kena kake potsata malamulo. Nsembe imakhala ndi china chake. Nde anthu olemera amathopereka mbuzi, amathopereka ng'ombe, amathopereka nkhosa. Osauka nkusauka kwawo kwa amapemphedwa kuti njiwa zokha azipeze akapereke. Ndena wamafusa akulu ubatizo wa mwana, hati tipereke 500, mapalisha ena 500, ena 1000, ena 2000. Amena chandaku baba ngofuna tibe. Nsembe, it's something tangible. Amakampereka mwana koma adanyamula kena kake mitulo yawo. Njifakene zima ndabwitsa anthu pa nsembe ya misa amayankha nawo, abale pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezeke kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Wabwera kwa sakupereka angoti Ambuye ayilandire nsembe, alandira chani? Wabwera ndi chani wewe? So tikamapita ku nsembe, let us bring something, because nsembe imakhala ndi something tangible. Tidzapitiriza nkhani imene tsiku lina. Tibwere ku mawu proper. Maria ndi Yosefe akupita ndi mwana Yesu kuti akampereke kwa Simeon. Mwaganizira ali makolo anu, mwaganizira ali amayi anga, mwaganizira ali alongo wanu. Ndikuti pamene paja kunali kudzimva kuti ifetu ndi amayi ampulumutsa ajatu, ifetu tabwera naye. Akati kodi ndinu? Ndikuti mwina Yosefe pamene ndifetu madala aketu. Amayi Maria ndife komayi. Possibly anali ndi expectations kuti Simeon awapanga praise kuti mujana anena chote koma ndinodala. Amayi ampulumutsa mwabwera naye. Koma Simeon atamaliza zimene Mulungu amamuyankhulitsa, akunena kuti inu mayi chisoni chidzabaya mtima wanu chifukwa cha zimene zidzachitike pa mwanayo. Zikutanthauza chani? N'chifukwa chake ndikutchula kuti ulaliki wathu uno ndi Simeon mmoyo mwathu. Izi zikutanthauza kuti ifenso mmoyo mwathu Ambuye Yesu ali apa timakumana nawo Simeon athu. Potero sindonena kuti Simeon analo ochimwa, sindonena kuti Simeon analo olakwa, sindonena kuti Simeon chifukwa zonse amayankhula zinali zodzazidwa ndi Mzimu Woyera. Koma amapereka uthenga wa Chikhristu, uthenga wa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Timakumana nawo Simeon njira zosiyana-siyana. Izi zikutanthauza zinthu zimene timakumana nazo tisali kuyembekezera. Maria ndi Yosefe samayembekezera kuti alandira uthenga ngati oti chisoni chidzabaya mtima wanu. Amayembekeza uthenga mwina otamandidwa. Amayi a Mulungu, Mulungu akudalitseni. Abambo a Mulungu, Mulungu akudalitseni. Koma kulandira uthenga contrary to the people's expectations. Izi ndi zimene timakumana nazo mwadzidzidzi mmoyo mwathu. Umanyamuka bwinobwino kupita ku ntchito. Utachena mmene akugwirira anthu ntchito pa kampani, nkumauzidwa kuti lero akuti kuli ma promotion. Of all the people promoted, of all people of your class, nkupeza kuti ndiwe wekha amene sana mpange promote. Nkumadzifuza kuti koma ineyo andiona chani? Yes, unexpected news. Nkumauzidwa kuti kuntchito kwathu akuti tichotsa anthu 9 chifukwa chonena kuti ndi mmene zikuyendera zachuma. Koma tsono mukawerenga pa anthu 9 amene achotsedwewo, mwina pali ena 7 oti ali ma black books of the company, zivute zitani adatopa nawo ma suspension. Ndiye ukadziwerenga 1 2 3 4 ine pa 7 pamene papalibe. Mukawerenga tsono ndi awiri atsala pa 9 ondani. Janda bwana anakangana wiki yatha. Kuona tayi ineyo ndi muja ndimalimbikira ntchito. After all ananduza kale sabata yatha kuti good boy. Nkumapita ndi kuntchito kuja. Nkukauzidwa dzina loyamba nkukhala lako. Ineyo ndi ntchito taganiza kuti muhimekaye. Ambuye chandiona ndi chani? Yes, these are the Simeons of life. Zimachitika kwa ife ansembe. Paparishi zinthu zikuyenda wakhazikika, Khristu nkumakunyadira. Afa ndinunoka, ndipo afawa akapempheretsa ndimamva kukoma mmatisendeza pafupi ndi Mulungu. Chitukuko nkumapangika pamene paja zinthu nkumaona kuti oh yes, mkulu tu waidzutsa parish.
kumangova a bishop pepani bambo timati mukatumikire mbumba ina ya mulungu mbali yakuti. Don't say hey abambo amene waife timacha tigenda mukasamutsira. These are the Simeons of life. Umangodzuka munthu nkumaliva khutu likuyabwa kapena ndipake posatsa udaboda likuyabwabe. Koma lero ndingopita kuchipatala uja amathandiza. Kudapopita kuchipatala zimene akuuzani zoye mukalowe kuti yeze bwinobwino. Nkhani yake kuyabwa komweko koma Tsiku matata kupezani ndi kansa ya kukhutu. Inde these are the Simeons of life. Zimachitika ndithu. Kupita kuchipatala abale athu madokotala lero nkumakuza kuti zikaenda mmene zikuyendera mawa atatulutsa. Kupita kwa madzulo akanatuluka lero koma nanga si ndi weekend ndi a doctor abwera mawa ndiye abasi kwatulutsa. Inu nkusangalala kuti abasa kuti pofika madzulo kuti atito chani. Inde these are the Simeons of life. Unexpected news, that's the point. Maria samayembekezera. Chikristu ndiye chimenecho timakumana ndi zinthu zoti sitimatha kuyembekezera. So polingalira za uthenga utufuna tithandizane kuti tidzaulandira bwanji uthenga ngati umene utatipeza lero. Maria ndi Yosefe anaulandira uthenga umenewo ndipo tamva kuti Maria anali kungosinkhasinkha. Amatiphunzitsa chani Simeon? Poyamba amatiphunzitsa kudalira Mulungu. Maria ndi Yosefe atamva zonsezi tamva kuti mayi wake ankangosinkhasinkha zonse zimene anali kuzimvazo. The Simeons, they help us to ponder more, to think more, to be closer to God. Chachiwiri amatiphunzitsa kukonzekera za mtsogolo. Tilipo ambiri timaukhala moyo uno azifi kuti tikudziwa china chilichonse chochitika mawa. Muli pa ntchito ndino abwana ndino amekaniki zikuyenderani mmakoza magalimoto 15-20 pa tsiku ndalama kwa inu sinkhani. Koma mudziwe kuti simudzagwira ntchito imeneyo forever. Idzakwana nthawi ina mudzakhala m'maluzi. Pamene muli pa peak konzerani kuti ngati kapita ochenjera ucha ubale wabwino ndi chuma chanu kuti nthawi ina zinthu zikatali sizikuyenda musadzaonekere poyera. Ine lero zinthu zikhala zindiyendera ndisapange moyerekedwa kwa anyoza amene ali pansi. Moyo amanena uli ngati perete apatsogolo amakhala pambuyo. Apambuyo akangoda about 10 zinthu zimasintha. Asimeon akutithandiza kukhala bwino ndi anthu chakudza sichimba. China akutiphunzitsa Simeon ndi chani? So tikutero kuti Simeon amenewa they are part of life. Koma amatiphunzitsa zinthu zambiri. Amatiphunzitsa to appreciate the gift of peace, the gift of life. Nthawi imene tikukhala ndi moyo chonchi osadwaladwala basi timaona ngati kuti iwo amene amagonera mchipatala, iwo amene akukhalira mankhwala timaona ngati wawa ndi akaya, ife timaona ngati apamwamba ayi. Tikadzadwala mpamene timazindikira kuti kani chakudya chimakoma chonchi nthawi imene usakuchifuna kungodya chakudya ufuna usanza. They teach us to appreciate the gift of life, the gift of good health, the gift of friendship. Nthawi zina mukakhala kuti anthu mbanja zikungoyenda umaona ngati kuti mtendere kapena kukambirana sikofunika until mutamba zipokopoko mbanja mwanu. Komanso they teach us to appreciate others. Imakwana nthawi yoti there is nothing you can do apart from others. Simeon amenewa ndofunikira mmoyo mwathu. Amatithandiza kukonzekera za mtsogolo. Amatithandiza kudalira Mulungu. Amatithandiza kuzindikira kufunika komakambirana. Amatithandiza kulingalira za zinthu zimene timazitenga for granted kuti zangoyenera kukhala kutero. Ena atichitira chifundo, ena atikhululukira, ena atipatsa ndalama, ena atilipira fees. Timati basi angochita zimene amene okwaniritsa ayi. Let us through this reflection be helped to appreciate the gift of peace, the gift of others, the gift of life. Ambuye tithandizeni kuti tikhale koposaposa chizindikiro cha contradiction. Mwana ameneyo adzatsutsa Aisraeli ambiri. Aisraeli ambiri adzadzuka, Aisraeli ambiri adzagwa. Mkristu weni pamene wakhala you should be a source of division. Ena azitikambira zabwino, ena azidana nafe chifukwa tikuwachititsa manyazi. We are challenging their lifestyles. Koma aliyense akadzagwirizana nawe china chake sichili bwino. Komanso aliyense akadzadana nawe china chake sichili bwino. Mwana udzabadwayo Aisraeli ambiri adzadzuka, Aisraeli ambiri adzagwa. Anthu ochita machimo adzadana nafe, anthu ochita chiyero adzagwirizana nafe, anthu amene amakhala in holiness adzagwirizana nafe. Tapempha Ambuye kuti nthawi ya Simeon, uthenga wa Simeon ukadzatipeza tisadzadzidzimuke koma kubwerera ndi kuthawira kwa inu. Monga anachitira Maria kumasinkhasinkha mu mtima wake ndi kumapemphera kwa Mulungu.
dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.